Yn Efengylig, mae Iesu yn cyfarfod dau ddyn. Y cyntaf yw Bartimeus, sy'n ddyn dall, sydd heb ddim. Yr ail yw Sacheus, dyn sy'n glasglwr trethu, proffesiwn oedd yn enwog ar y pryd am gymryd mantais anheg o bobl. Felly ar un llaw, oedd Bartimeus yn un gorthrymedig, rhywun oedd yn cael ei opresio. Ar y llaw arall, mi oedd gyda chi Sacheus, oedd yn ormeswr, yn opresor. Mae'n amlwg gobeithio, mae prif stori'r Beibl yw sut mae Duw yn cymryd ochr y gorthrymedig. Ond beth am y gormeswr? O edrych ar hanes Iesu'n cyfarfod Bartimeus a Sacheus ochr yn ochr, i ni'n gweld fod neb tu hwnt i ras, cariad a phwer Duw. Ond fod Duw falle'n dangos cyfrinach ei deyrnas mewn ffordd wahanol i wahanol bobl. Ac mewn byd ac oes sy'n gweld pobl yn carfannu a pegynnu barn, mae'n dda cael yn atgoffa mae nid perthyn i un garfan neu un ochr yn unig ma Iesu. Felly yn gyntaf hanes Bartimeus. Mae'r dyn dall yma yn iste tu allan y ddinas pan mae Iesu yn cyrraedd. A mae e'n gweiddi allan, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Ond wedyn, mae pobl Jericho yn dweud wrtho fe, cau dy geg, taw. Y pobl barchus y ddinas eisiau Iesu weld i dinas nhw ar ei orau, a dim ond cyfarfod pobl bwysig a pobl parchus y ddinas. A dyna lle oedd Bartimeus yn torri ar draws ei staged, managed visit. Mae Iesu yn dewis anwybyddu y dorf ar bobl pwysig a mynd allan o'i ffordd mwyn cyrraedd y gŵr gorthrymedig yma. A fe ofynodd Iesu Bartimeus, be gallai i wneud i ti? A dyma Bartimeus yn dweud, dwi eisiau gallu gweld. Wedyn mae Iesu'n ateb, iawn, cei di weld am i ti gredu. Rwy ti wedi dy iachau. Nawr y gair Groeg sy'n cael ei ddefnyddio yma am iachau yw'r gair sozo, to save, sy'n air dofn, cyfoethog ag eang, sy'n sôn am achub y person cyfan yn gorff yn enaid, achub dofn cyflawn. Achos nid yn unig fod Bartimeus wedi profi iachad corfforol, ond wrth alw a cydnabod Iesu fel arglwydd, mae yn cael iachad ysbrydol hefyd. Mae'r person cyfan yn cael ei achub. A mae'r hanes hyfryd yma am Bartimeus yn atgoffa ni fod Iesu yn arddel ac yn cydnabod urddas a rhoi urddas Bartimeus nôl iddo fe. Nawr yr ail gymeriad dros y dudalen yn Efengylig ydy Sacheus. Dyn o statws, dyn o addysg, dyn oedd yn gasglwr trethu. A mi oedd casglwyr trethu ar y pryd yn cael ei ystyried fel pobl oedd yn gorthrymu pobl gan bod nhw'n cymryd arian yn anheg ac yn pocedi fe i hunain ac yn nhw'n cahoots gyda'r Rhufeiniaid. Ond eto, mae Iesu yn estyn allan i Sacheus. Lle oedd e'n dangos tosturi i Bartimeus, mae e'n rhoi cyfle i Sacheus ddangos edifeirwch, repentance. Nawr edifeirwch, repentance, yw pan chi'n gweld eich ffyrdd anghywir, yn sori am hynny, ac yn gwahodd Iesu mewn i'ch bywyd i droi y cyfan rownd. Nawr, i chi sy'n gwylio bore yma, dwi'n siŵr bod neb yn yr union rhywun sefyllfa a Bartimeus neu Sacheus, ond eto mae'n siŵr yn bod ni gyd yn gallu uniaethu rhywle gyda stori Bartimeus neu Sacheus, neu falle chydig bach o'r ddau. Falle bod chi'n teimlo fel Bartimeus, eich bod chi wedi dioddau cam, eich bod chi wedi cael eich gorthrymu. Wel, os mae chi yw'r person hwnnw, mae'r un Iesu nath achub Bartimeus yn tosturio gyda chi ac yn dymuno i chi brofi i gariad heddiw. Ond falle bod rhywun yma yn debycach i Sacheus.
Falla'ch bod chi wedi bod yn gorthrymu, a bod cyfaddau hwnna i chi eich hunan, heb sôn am gyfaddau fe i rywun arall yn anodd, a bod chi'n cario y pwysau yma o gwmpas gyda chi. Wel, i'r person yna, mae Iesu yn eich gwahodd chi heddiw i gydnabod hynny o'i flaen, a mae'r Iesu hwnna'n dweud wrthoch chi bod eisoes wedi delio gyda'ch pwysau, a'ch beiau a'ch pechodau ar y groes. Nawr newyddion da Iesu Grist yw fod e'n gallu gweddnewid bywyd pawb. Oedd e'n gallu gweddnewid bywyd Bartimeus, oedd e'n gallu gweddnewid bywyd Sacheus. Dau ddyn gwahanol iawn. Un dyn yn cael ei orthrymu, un dyn oedd wedi bod yn rhan o orthrymu. Ond eto mae un yn derbyn tosturi Duw, mae'r llall yn derbyn maddeuant Duw. Oherwydd, i ni gyd yn byw bywydau, a mae bywyd wedi mynd yn ei gyd ar lwybrau gwahanol. Ond mae'r llwybrau yna i gyd yn dod at ei gilydd wrth y groes. Achos wrth groes Iesu Grist, i ni gyd, lle bynnag mae llwybr bywyd wedi mynd yn ei cyn hynny, wrth ddod at y groes, i ni gyd yn derbyn maddeuant, i ni gyd yn darganfod yn pwrpas a'n bywyd newydd yn Iesu.